people, this is the definition of peace and rest of mind. This is the definition of happiness. My people, my people, you will agree with me that Queen May, she has moved on. If you should look at her, you will know that she is so happy. The place where she dey now in life, she cannot trade her happiness, her rest of mind, her peace of mind for nothing's sake, let alone going back to her vomit. Hey, my people, you are seeing the wonders of God in Queen May life. Make una see woman wey dey celebrate, and the world is celebrating with her. It is not easy. Make if e easy, Judy Austin should try it. Make her garden wine baby run am. Yes, our Queen May, the whole mighty, the great, the la creme de la creme, the elites, both in Nigeria and outside Nigeria, they are celebrating a queen. A queen indeed. My people, just check out now. Make e no be as if na me dey talk am. Look at Queen May. You will see this woman say she has moved on and she is so happy where she is. Eh? Oh God, it was the best decision so far not to join polygamy. My people, when Queen May said nobody can cajole her, no be lie o, no be lie. When our Queen May made that statement and she pinned it in her social media platform, it shows and it tells a lot about what she believes in life. And wetin wey she believe in life has taken her to beautiful and greater heights. My people, my people, look at our queen now. Look at how she is being celebrated. Before we delve into this matter, make we dey celebrate our queen. Make we dey celebrate our queen. Queen May, na you be the real VIP. Ah, this calls for all women in the world to be so proud of our Queen May, because you emulate a special person. If you follow her doings, you no go miss road. No, Queen May doings will never make you to miss road. My people, my people, there is a lot going on. But when we look at our queen, we are so happy the stage where she dey now. Oh, my people, I want make una dey just dey admire Queen May as we delve into this matter, because the one wey we bring, na so we dey share and drop am on this round table. Make una ma dey reason, make una dey see more about Yul Edochie and wetin wey Yul Edochie fit do just for him to get his own way where our queen dey. But then again, God has our Queen May. Wetin wey God don bless, nobody can do what? Bring down. My people, I wan greet each and every one of una first of all, because matter wey dey here, we must dissect into it. But before then, na Hot Congosages be this. Welcome back one more time, and I beg of you to pray for Queen May and also add Queen May pikin dem into your various prayers. I beg of you, my people, please. Make una no stop to dey pray, no matter how short the prayer be. And please, kindly like this video. And as you do so, kindly subscribe as well. Drop us a comment and on your notification bell. Thank you so much. Na God in heaven go bless all of una. Na Hot Congosages dey talk. My people, my people, make una come hear matter. Make una come hear man wey no gree drink water, drop cup for table where our Queen May matter be. All is because Queen May shocked them. Yes, Queen May shocked the Edochies. My people, you guys know already that in the past, this trio comprising of Yul, Flavour and Cubana Chief Priest, they used to be so, so close, and they used to be call themselves one name, one name. That is brother, brother. Unto say they do things like one in Lagos. And even it came to a point where Yul Edochie and Cubana Chief Priest, they feature in one of Flavour's hit music. My people, Yul Edochie now, make una dey listen o. E go meet Flavour and Cubana Chief Priest. Immediately he got them, my people, my people, Yul Edochie, he started acting like the victim. He come dey cry, dey call Cubana, dey call Flavour. Say he dey very surprised. First of all, how Cubana Chief Priest go dey work with Queen May for fire gin or another drink, energizing drink that Cubana Chief Priest is also the brand ambassador. Say him dey surprised how Cubana Chief Priest no even let the brands know say Yul Edochie, he is a big time influencer. But that one no be the thing wey e bring am come where dem dey. My people, please make una listen abeg. Yul Edochie come tell Flavour, he come tell even Cubana Chief Priest say he wan make dem help am do something. Dem tell am say dem no get time. Dem tell am say dem no get time because dem want to dismiss Yul Edochie. You guys know that Yul Edochie now, nobody is taking him serious. Nobody. So Yul now, he come dey tell Cubana Chief Priest and Flavour say make dem listen to am. Say it is very, very important. Say na dem be the only person wey dem fit help am out into this. Flavour come tell Yul say, okay, fine. Na wetin be that thing wey na only we fit help you out? He say he no wan talk am out for many people to hear. But because they have come a long way, they have been friends for a long, long time. No matter the distance or the circumstances wey dey between them right now, he still trust in them and he believes say they are the only one that he can openly tell some certain things. My people, my people, na him Cubana Chief Priest come tell Yul Edochie say make Yul Edochie talk wetin be the thing. Yul Edochie, he come show them one document. Make una dey listen o. Dem look at the document. It was like hospital document. Dem no understand so many of the writings. Na Yul come talk say him go summarize to them. Say these documents wey him dey show them so, na the result of the latest checkup wey him go do for himself. Make una dey hear o. Him come tell Cubana Chief Priest and Flavour say he no wan make people dem know wetin wey dey happen to am, but they are not strangers. Say doctor tell am say him get something wey e no fit cure inside am, unto say he no well. Say e don tey wey dem dey try to cure am. But this last time wey him go meet doctor, na him make am make him dey more down, because the doctor tell am say the sickness e no get cure. Na him Cubana come tell am say, ah, sorry o, but wetin wey we ma we get to do inside this matter? I believe that this is a family issue wey you must talk to your family and make una see how e go dey easy for you to live a normal life. Even Cubana come tell am say maybe all these things wey you dey go up and down dey do, maybe you dey think too much. He say no, no be like that. No be matter of thinking too much. But he want make dem do am one favour. Dem say, which one be the favour, Yul Edochie? Na so Yul Edochie o, e open mouth tell Flavour and Cubana Chief Priest say, please, make dem no look at say so many things don happen between him and Queen May. Say make dem remember say Queen May and him, dem still be husband and wife. Dem say dem know. But wetin get to do Queen May now with the sickness wey you dey sick? He say yes. He want make dem please say Cubana Chief Priest get more rapport with Queen May because dem dey work in the same brand. Make two of them please help them. Him, Yul Edochie, to talk to Queen May. Ah, one time Cubana Chief Priest come stand up, say no, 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 no. Say he no go fit do that kind of a thing. Say no, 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 no. Make Yul Edochie forget about that. No, no, no. He say no, he never talk finish. They are about to go. Why dem wan leave? Say he no dey do anything. Say he wan just make Cubana Chief Priest and Flavour call Queen May. Say he dey very sure say Queen May go listen. Make dem give Queen May that document. Make dem tell am how dem see am. Say he ma, he no know if he go kpai anytime. Say please make dem talk to Queen May. Make dem explain to her, sorry, in details wetin wey doctor tell am. Say they are the only ones that can make Queen May to believe, because he no know how he go contact Queen May. He wan make Queen May know say he no go get much time wey he go dey like this, because doctor tell am say the sickness wey he dey sick, the thing go dey drag am backwards, unto say the thing go dey dey bad with time. So he come dey beg Cubana Chief Priest and Flavour say, make una try to convince my wife. Una tell am say me, I wan see am, but if she reject, unto say she deny, she no want, make una explain to her say, after much more, the best place wey him fit dey, unto Yul Edochie o, wey him go fit dey, na Ajah Mansion. Because what? Because there, him pikin dem dey there. So it will be a kind of therapy for him to dey close to him pikin dem for Ajah Mansion, that it will be able him to recover and then be able him not to be thinking too much. But when he dey outside and he no dey see him pikin dem, it is just as if the thing dey go worse and worse. Say before, the sickness no been dey that bad, but now, as doctor dem come check am this last one, dem say the thing dey disturb am well well. So he know say his best therapy na make him dey close to him pikin dem, and which place dey better than Ajah Mansion? My people, una dey hear? Hey God, this is Yul Edochie telling Flavour and Cubana, because what? He believe say na dem go fit talk to Queen May and Queen May go listen. He say the reason why Queen May fit no want, because Queen May go feel say he wan come wahala. He no dey go mansion to do any wahala. Say if Queen May want, make Queen May assign to him the side of the mansion wey him fit dey. But him seeing him pikin dem on a daily basis, he is very sure that he go recover even as a miracle. Say he knows what is disturbing him deep down. Na because he no dey with him pikin dem, and he is not used. My people, make una listen. And he is not used for staying without him pikin dem. Ever since all him pikin dem born, he has always been close to them until when all this came in, and then he come lose contact. He know say na that thing dey disturb am, na him don create the sickness. Because of what? Because of all thing wey he dey pass through, he no dey see him pikin dem. Say please make dem talk to Queen May. He know say both Cubana Chief Priest and Flavour, they will know how to talk to Queen May in a way wey she go understand. My people, my people, una dey hear matter. Me, I weak. Yul Edochie come talk say he no well. Say he no know if he go kpai. Say as doctors dey tell am something, they are not giving him full assurance. And as doctors no dey like dey talk truth, they no go wan shake your mind. They no go wan make you dey upset. He believe say something more dey inside. That is why him ma dey beg these two people, Cubana and then Flavour, say make dem calmly talk to Queen May. Say he know say Queen May na woman wey dey understand, but they know what? They supposed to catch Queen May, talk to her when she no dey the place wey people dem dey, so that she ma, she go be able to reason immediately and do the needful. My people, my people, Yul was serious o. Yul was very serious, begging them, both Flavour and also Cubana, begging them, say please. With this, it will take him a long way. Please, make none of them reject his beg. Say anybody fit fall that kind of sickness, and he go want get his loved ones by his or her side. So no be strange thing wey he dey beg, but he dey beg Chief Priest and then Flavour, make dem deliver the message to Queen May. My people, my people, una dey hear? Yul Edochie wan enter mansion. He say he no well, and he believe that the therapy that will make him to heal from this unknown strange sickness wey he dey pass through, na when he dey see him pikin dem every day, he dey get contact with them, dem dey talk and much more. My people, no be owo ite be this, no be sapa. As they don talk say they no fit pay their house rent, surely Yul Edochie is looking for where to perch, where to squat. My people, my people, and he don remember say in Ajah Mansion, he had it all and more. And he had all those things freely without putting one kobo. That's why he don now, he wan convince Cubana, he wan convince Flavour. Say make dem talk to Queen May. Say they will do it so well. Say please, why Queen May no go agree? My people, no be small thing o. Na so Flavour come tell am say his hand no dey inside. Akam, he tell am say his hand no dey inside o. Make he no put am inside anything concerning him and Queen May. Say the way wey he dey see Queen May, Queen May no need any kind of disturbance because Queen May has already located her peace of mind. Hey, this is Flavour telling Yul Edochie o. Cubana Chief Priest come tell Yul Edochie the same thing. Say him and Queen May, dem be brand and colleagues. Unto say they are working with the same brand. So he no want make that relationship wey dem get now, make him come spoil. He no go want am at all. He come tell Yul say if Yul Edochie dey pass through all those things, the best way na make Yul Edochie go village, go stay with his family. Yul Edochie come frown. He say how he go go village? He wan go Ajah mansion. He wan stay with him pikin dem. It will be the best therapy so far. My people, my people, no be small something o. Yul wan shook head now. Is it because he don see say Queen May, she is getting richer by the day? And Queen May, her garage full of expensive cars and much more. He don dey shook am for eye. He don dey calculate say if I am in the mansion, no how, no how, one car go fall inside my hand. I fit dey drive one car like this. Una get, my people. Surely, surely, that is Yul Edochie's dream right now. But we thank God because the people he was begging, make dem beg Queen May, dem stop his leg. They said no, they are not going to do that. Yes, because everybody wey dey see Queen May happy like this, they still want Queen May to have her peace of mind. They no want anything wey go disturb Queen May. And friends like Flavour and even Cubana Chief Priest, dem dey respect women, no matter anything. People have seen it. Dem dey respect women. My people, my people, Yul Edochie come dey so bad. He come dey talk say he dey disappointed. Say he no been dey expect this kind of response because na just for them to talk to Queen May in a way that she will understand and take him, at least make him get a way to recover fast by staying with him pikin dem, and it's going to be a very big therapy for him. My people, my people, therapy my foot. Therapy my foot. Yul Edochie, I can tell you for free, say this man get another plan. I can tell you for free. He say him dey go kpai. Say doctor tell am say the thing wey him dey sick, the thing dey too strong. Him fit kpai. But if him dey in a good environment, e go subside. My people, my people, can you imagine? Can you imagine? Say the thing go clear, the thing go just dey go on his own, dey heal on his own. Say him go come dey get himself. We don't know Yul Edochie plan, but me, all I know is that Yul Edochie dey find how to shook him head inside mansion because he has been calculating everything wey Queen May get now. Yes, that is it. But we thank God. Dem tell am o, say don't count on us. Yul was not happy. Yul was not happy. He say make dem please think about am. Say today na him, tomorrow e fit be anybody. No be him cause am, say him dey sick. And people will say that even the document wey him dey show them, some people will say that it is as if no be original doctor's report. Can you see it? Make una check am now. 419 dey inside Yul Edochie gene. Yes. 419 dey inside his DNA. Yes, my people, I can tell you for free. I wan hear from you guys down in the comment section. Flavour and Cubana Chief Priest, I thank una. You people did not allow Yul Edochie to at least use una, yes, to talk to Queen May, because at this point in time, Yul Edochie, he no get no right. He no get no right. But still, he is shooting his shot. Anyway, my people, make I hear from you guys down in the comment section. Una really think say Yul Edochie get one sickness wey go kpai am, as him talk? Yul Edochie don show us so many things and many examples. So now, I no too really, really. Anyway, my people, make I hear from you guys down in the comment section. Thank you so much. Na Hot Congo Gist be this. I'll be back in a jiffy. Thank you.